إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام، ثم إلى روح مشايخنا وأستاذنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا، ثم خصوصا إلى روح قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، ثم إلى روح قطب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني وأصولهم وبراهيم، ثم إلى روح الإمام الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح الإمام الشيخ صاحب الولاية حاجي محمد أرشد الحمد لله كلام ثم إلى روح الشيخ العارف بالله حاجي محمد أرشد الحمد لله كلام ثم إلى روح الإمام الشيخ حاجي محمد كشف الأنور بن حاجي إسماعيل، ثم إلى روح شيخنا وأستاذنا العارف بالله حاجي محمد زين بن عبد الغني، ثم إلى روح الإمام الشيخ العارف بالله زين الدين بن علي المليباري، ثم إلى روح الإمام الشيخ سيد بكري بن سيد محمد شاطر الدمياطي، ثم إلى روح الإمام الشيخ أحمد بن سليمان الزاهد، ثم إلى روح الإمام الشيخ أحمد الرملي، ثم إلى روح الإمام الشيخ أحمد المي وأصولهم وبراهيم، جميع سادتنا صوفيه والأولياء الصالحين على تلك النية، وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah. Marilah kita bersama-sama manjatkan rasa puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan berkah taufik hidayahnya, ridha dan anugerahnya, dan limpahan nikmat sehat afiat serta nikmat panjang umur yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita pada malam hari ini ditakdirkan, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk berkumpul, untuk berhadir sekaligus bersilaturahmi di Masjid Jami Al-Hidayah yang mulia ini, di majlis ta'lim yang mulia ini, dalam rangka mempelajari ilmu-ilmu yang berkaitan dengan ilmu fiqih dan ilmu akhlak, yang mana mudah-mudahan dengan barokah ilmu yang kita pelajari pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan dan kekhilafan kita, mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki yang halal kepada kita, dan mengakhiri umur kita dengan husnul khatimah. Amin amin Allahumma amin. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas para keluarganya dan para sahabat-sahabatnya serta orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Al-muhtaramun wal mukarramun, yang sama-sama kita ta'zimi, kita muliakan dan kita cintai para alim ulama, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus yang ulun hormati dan ulun muliakan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, seluruh jemaah majlis ta'lim Masjid Jami Al-Hidayah Desa Bawahan Pasar, yang mana mudah-mudahan kita dirahmati, diampuni, diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin Allahumma amin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa matta'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Mulai anukah mabahasu sunanil wudu tu, situlah wa ma siwa dzalika, yalah. Wa ma siwa dzalika ay ma siwal furudil madhkurati sunanunil wudu'i min tasniyatin
awwalal wudu'i liqaulihi sallallahu alaihi wasallam tawaddau bismillah ay qailina dzalika. Wa ma siwa dzalika, dan bermula pekerjaan yang selain dari rukun-rukun wudu nang tersebut itu, yaitu rukun wudu yang 6. Jasidin selain nang 6 macam itu, nah selain niat, basuh muka, basuh 2 tangan, menyapu sebagian kepala, membasuh kaki, kemudian tartib. Nah nang selain nang 6 macam itu nah jasidin, dan bermula pekerjaan yang selain aima siwal furudil madhkurah, pekerjaan yang selain dari fardu-fardu atau rukun-rukun wudu yang tersebut itu adalah jasidin sunanun lil wudu'i, yaitu beberapa sunnah bagi pekerjaan wudu, sunat saja sidin selain itu. Nah lalu didatangkan sidin di kitab sini sebahagian di antara sunat wudu dengan membawa ungkapan dan ibarat sidin dengan huruf min tab'idiyah, min tasmiyatin jasidin. Dari sebahagian sunnah wudu itu membaca bismillah jasidin. Wa ghusli kaffaihi salasan, dan dari membasuhnya orang yang berwudu akan 2 telapak tangannya 3 kali jasidin. Wa madmadatin, dan memasukkannya yakah atau berkukumurnya orang yang berwudu. Wastinsyakin, dan memasukkannya orang yang berwudu akan air ke dalam hidungnya. Wa mashi jami'ir ra'si, dan menyapunya orang yang berwudu akan seluruh kepalanya. Wa mashil udhunaini, dan menyapunya orang yang berwudu yakah akan 2 telinganya, baik bagian yang zahir dari 2 telinga atau bagian yang tersembunyi atau yang batin 2 telinga tadi, dengan air yang baru. Nah itu sunat wudu jasidin. Sunat wudu di dalam lamma bayyanal fardhu, manakala telah menjelaskan musannif akan rukun-rukun wudu, syara'a, maka memasuki musannif pengarang matan fi bayanis sunani, pada menjelaskan segala sunnah wudu. Qauluhu sunanun lil wudu, sunan ini jadi jam'u sunnatin, ya kah? Qauluhu sunanun lil wudu tajadi sunan itu jamak taksir bagi mufradnya sunnatin, jam'u sunnatin, jadi mufradnya sunnah, jamaknya sunanun. Apa arti sunan? Apa arti sunnah di dalam bahasa Arab? Wahya lughatan at-tariqu, dan bermula sunnah itu di dalam bahasa Arab adalah maknanya at-tariqu, lurung, jalan. Tapi yang dikehendaki di dalam kitab sini dengan sunnah yaitu apa? Makna syara'annya, makna istilahnya, makna yang sesuai dengan kitab fikih. Wa syara'an, dan bermula sunnah itu pada agama. Nah ini ma yusabu ala fi'liha wa la yu'aqabu ala tarkiha, ma pekerjaan sesuatu yang diberikan ganjaran pahala atas memperbuat pekerjaan sesuatu tadi, wa la yu'aqabu ala tarkiha, dan tidak diberikan sanksi dan hukuman yang berat atas meninggalkan pekerjaan tadi. Bahasa orang baharita digawi bepahala aja, ditinggalkan kada berdosa. Ya Allah Pak Haji Hamsin, nah simpel benar bahasa orang baharita, bah digawi bepahala, ditinggalkan kada berdosa. Nah kada berdosa. Lalu jarsidin apa-apa sunnah wudu kita baca ke dalam qauluhu min tasmiyatin. Nah yushiru, mengisyaratkan, menunjukkan oleh pengarang kitab Sitin, yaitu Imam Syekh Ahmad Az-Zahid, bimin at-tab'idiyah. Sidin mengisyaratkan, sidin menunjukkan dengan menggunakan huruf jar, yang mana huruf jar min ini maknanya tab'idiyah, sebahagian.
Nah, sidin mengisyaratkan apa dengan min tab'idiyah ini? Ila annahu lam yastawfis sunana, kepada bahwasanya pengarang kitab Sittin ini ya kan beliau tidak melengkapi dengan sempurna menyebutkan segala sunnah-sunnah wudu. Kada tuntung ya kita, kada habis sedikit saja sini menyebutkan kada nang berpuluh-puluh tah. Nah, guru raja kada ya kah? Karena itu sidin membawa ibarat dengan min sebahagian. Ya kalau nangaran sebahagian itu kan kada kawa liput benar tah. Nah, jadi sidin mengisyaratkan, menunjukkan dengan membawa ibarat, membawa ungkapan dengan min, yang min itu maknanya tab'idiyah. Ujar Hasyiah nih, ujar Syekh Ahmad Al-Mihi nih yalah, kepada bahwasanya sidin lam yastaufi yalah, tidak melengkapi, artinya tidak mendatangkan sunnat-sunnat wudhu itu sehabisnya lalu, selengkapnya lalu kada. Jadi sebahagian aja nih sebutakan sidin. Min tasmiyatin wa qaluhu min tasmiyatin ay musammaha, daripada ya kan lapas atau kalimat yang dinamakan dengan lapas atau bacaan itu dinamakan dengan tasmiyah, yaitu bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika kita sudah ya kah mulai hendak wudu, sebelum membasuh tangan tak, kita di situ membaca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Sunnat itu tak. Nah, tuh ti. Amunnya wudu lawan banyu rampasan bang jar kayak apa hukumnya? Sunnat juga kah membaca bismillah itu di awal-awal wudu? Banyunya nih misalnya aja kah merampas banyu orang, ya kan, mengambil sewenang-wenang semau-maunya banyu orang diambil misalnya di halaman orang, apang bina kada terpakai jar diambil bepadah kada, minta izin kada, dihalalakan orang kada, kemudian dapat pesan dari ampun banyu tuh kada juga tang dia menjuhut langsung, ya kah haur banakan apakah sidinnya kira-kira lalu inya berwudu dengan menggunakan banyu rampasan, ya kah, nang mana inya menguasai banyu tadi dengan tanpa hak yang dibenarkan dalam agama ampun orang kalau tah. Nah, kayak apa inya wudu dengan menggunakan air rampasan ini? Apakah sunnat juga mendatangkan bismillahirrahmanirrahim atau kada? Wa yusannul ityanu biha lil wudu'i, dan disunnahkan mendatangkan orang yang berwudu biha dengan membaca bismillahirrahmanirrahim karena untuk berwudu, walaupun wa in kanal ma'u maghsuban, walaupun keadaan banyu nang diulahnya alat untuk wudu, sekalipun air nang dipakainya untuk berwudu itu banyunya banyu rampasan, sunat aja juga. Kenapa Pak? Ya kah kalau lantaran banyunya itu banyu rampasan lalu kada sunat lagi baca bismillahirrahmanirrahim kada, karena itu kan masalah banyunya nang memakai banyunya itu nang bermasalah. Amun gawian wudunya kada bermasalah, ya kalau ya kah sah-sah aja dalam agama, kada jadi masalah. Nah, idzit tahrimu li'aridin, karena diharamkannya seseorang menggunakan air rampasan ketika berwudu karena sesuatu yang mendatang, yaitu menggunakan air rampasan itu. Lalu ada nang kini pang jar bagaimana jar? Ada jar ungkapan orang wa qauluhum tahrumu alal muharram wa tukrahu alal makruh. Nang kayak apa jar? Dan jar diharamkan bismillahirrahmanirrahim itu atas perbuatan yang haram, dan dimakruhkan membaca bismillahirrahmanirrahim itu atas perbuatan makruh. Itu jar sidin dasar gawiannya, zat gawiannya yang haram. Karena itu membaca bismillah kada boleh lalu, seperti naudzubillah min dzalik orang mengkonsumsi khamar. Najar bismillahirrahmanirrahim jar minumnya ya kah. Nah itu haram ta bismillahnya, karena gawian meminum khamar itu pada zatnya dilarang dalam agama. Ya Allah, ya Allah, tiap-tiap yang memabukkan walaupun sedikit, walaupun sejumpelet, maka ya kah sesuatu yang memabukkan ya kah, maka sesuatu yang memabukkan yang banyaknya, maka yang sedikitnya pun
haram juga. Ya kalau kerbopo juga sedikit aja coba-coba aja ada boleh juga tetap. Nah lalu misalkan inya minum khamar, naudzubillah min dzalik, dibacanya bismillahirrahmanirrahim, itu hukumnya haram tak? Karena gawian minum khamar itu ditegah dalam agama, diharamkan dalam agama lidzatih kasyurbil khamri jar. Atau misalkan juga yang kedua dimakruhkan membaca bismillahirrahmanirrahim ini atas sesuatu yang dimakruhkan dalam agama, seperti seseorang memakan bawang, barang aja bawang besihong kah, kira-kira kebanyakan begadang kira-kira aja ya kah, angin masuk kira-kira tah ya kah, ujar nang orang di higa rumah obatnya ya kah, banyakin makan bawang besihong, jangan minyak gas, jangan kalau kena kamihnya kena benyala kena belikit ya kan. Kan orang bahari ada juga untuk menghindari supaya jangan masuk angin tuh minum minyak gas, ujur kalau paham sih lah, supaya kuat jar bahari aja lah. Ini jarang kalau orang minum minyak gas tuh ya lah. Nah lalu inya memakan bawang itu di dalam agama kan makruh hukumnya, zat memakan bawang itu nah makruh, lalu inya bismillah, nah maka bismillahnya itu pun makruh juga. Nah makruh juga ka'aklil basali jar, dan memakan apa? Memakan bawang, rasanya basal ini bawang putih kah? Bawang besihong ya kah? Bawang besihong itu kan model kalau baunya itu model keras benar ya kah? Keras benar. Kita teruskan. Nah itu jersiden selain dari rukun-rukun wudu, itu adalah sunat-sunat bagi pekerjaan wudu min tasmiyatin, dari disunnahkannya orang yang berwudu membaca bismillahirrahmanirrahim awalal wudu'i, pada permulaan berwudunya ia, di dalam ai ma'a ghaslil kaffaini, ditambah dengan membasuh dua telapak tangan. Jadi basuh telapak tangan sambil membaca bismillahirrahmanirrahim, sekaligus berniat juga di hati kena ya kah, hendak mengerjakan wudu. Jadi ngarannya sekali gawi terkumpul di situ gawian muntung bismillahirrahmanirrahim qauli, kemudian gawian fi'li membasuh tangan, kemudian gawian qalbi hendak berwudu. Bagusnya nang gitu ya kah. Nah jadi serentaknya menggawi nang tiga macam nih. Fayati biha inda dzalika, maka mengerjakan ia orang yang berwudu biha dengan membaca bismillahirrahmanirrahim ketika ia membasuh dua telapak tangannya, ma'an niyati biqalbihi, beserta menghadirkannya ia niat wudu di hatinya. Jadi tiga buting sunat digawe sini liya jemaah, agar supaya menggabung ia, merangkumakan ia, menggabung dan mengumpulkan ia orang yang berwudu tadi. Tiga sunat digawinya baina amalil lisan, di antara perbuatan lidahnya, fungsi lidahnya ya kan, gawian lidahnya yaitu baca bismillah, wal janan, dan di antara pekerjaan hatinya yaitu menghadirkan niat wudu ya kan, wal arkan, dan gawian batang tubuhnya yaitu dua tangannya, fibtida'i wudu'ihi, pada ketika permulaan berwudunya. Jadi mintuna ya kah, tak banyu adalah basuh tangan, baca bismillah, sekaligus meniatakan aku hendak wudu gitu dulu. Jadi tiga buting sunat dapat sekali gawi. Jadi ini pahalanya tiga macam, mayusabu ala fi'lihi, diberikan pahala nang tiga macam ini. Ya kan munnya paham nih di dalam agama hendak menambah pahala ya kah. Tahu sudah kita nang gitu caranya. Summa ba'da dzalika, kemudian setelah basuh tangan baru yatalaffadzu bin niat, baru ia melapaskan dengan niatnya, kena nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Basuh lagi muha di sini karena di awal juzul sininya mandak niatnya ya kala. Itu wajib pemniatnya ya kah, aku berwudu karena Allah Ta'ala, itu wajib niatnya gitu. Sebelumnya bang sunnatkah baca a'udzubillah? Bayangkan pian banyaknya deh. Jadi sebelum baca bismillah sunat wudu tuh lihat pian ya kah, membaca a'udzubillah ulang. Wa yusannu an yata'awwadza qabla dzalika,
dan disunnatkan bahwa orang yang berwudu itu membaca a'udzubillah sebelum mengerjakan nang 3 macam ini, sebelum membaca bismillah, sebelum membasuh 2 telapak tangan, sebelum menghadirkan niat wudu di hati. Jadi mintu dulu a'udzubillahi minasyaitonir rajim, lalu sambil aja tak bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi alal islami wa ni'matih, alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura wal islama nura, rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Nah hanya ya kah, mulai tanya berniat nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Amun dicatatin ya kah di belakang dapur nih ya kah, nah panjang bener abahnya wudu lah jadi kah, sunnat nenek, sunnat nenek kita. Jadi baca kini tadi ulun-ulang awal-awal sama sekali lah baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim sambil basuh tangan tak, alhamdulillahi alal islami wa ni'matih, alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura wal islama nura, rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Nah terkumpul di situ 3 macam gawian tadi, sunat qauli ucapannya, fi'li basuh 2 tangannya, qalbi menghadirkan niat wudunya. Panjang mana bacaannya nih, mohon bercatat nih jangan tercatatkan non siapa kan ya kah. Nah ini doanya ya kah. Jadi kita baca a'udzubillah dulu, setelah a'udzubillah baca bismillah, kemudian membaca alhamdulillah atas nikmat Allah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, yaitu nikmat Islam. Kemudian kita lagi memuji kepada Allah, bersyukur lawan Allah ya kah, Allah menjadikan air itu alat bersuci kada gampangan ya kah, beda dengan umat-umat sebelum umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Banyu itu kada kawa benar dijadikan alat untuk bersuci atau membersihkan najis. Rabbana la tuhammilna, Rabbana wa la tuhammil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Ujar Allah lawan nabi kita ya kah, doa ikam, ya Allah ya Tuhan kami, Rabbana wa la tuhammilna wa Rabbana wa la tahmil alaina, ya Allah jangan sama sekali nah ulun maharap pian nah umat Islam Allah Ta'ala ya kah, jangan pian bebannakan lawan umat Islam ulun, wabil khusus jadi Nabi Muhammad dan umat-umat ulun sampai akhir zaman, jangan pian bebankan beban-beban agama nang sebagaimana pian membebankan kepada umat-umat nang terdahulu. Bayangkan pian, umat dahulu itu bila misalkan kena najis payah digunting, kordu maudiin najasah digunting, kalau kita dibasuh. Bayangkan pian nikmatnya. Ayo pian, kalau umat bahari Bapak Ibu sekalian di kitab Taurat, wabil khusus umat Yahudi ya kah, masalah membayar zakat, masalah membayar zakat itu 1/4 harta gurai, 1/4 harta. Jadi mun orang bisi harta misalkan wajib zakat 1 miliar, maka wajib mengeluarkan hartanya 1/4, yaitu 250 juta. Kalau umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam jauh turunnya, berapa? 2% setengah aja gurai. Nang asalnya misalnya umat Bani Israel 250 juta, umat Nabi kita diringankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi 25 juta aja lagi. Menghitungnya nyaman aja, tiap 1.000.000 25.000 guru rajilah, tiap 1.000.000 25.000, hitung aja toh. Pokoknya kita mau mengeluarkan guru-guruan sini paham aja nih tuh ya kah. Nah kiau guru-guruan sini aja ya kah, nah, hendak berzakat mun hendak menghitungnya tah tiap napa 1.000.000 25.000 ya kan, berarti mun 1 miliar 25 juta, 2 miliar 50 juta, 3 miliar 75 juta, tambahin lagi jadi ya kah. Nah ya kah, ini zakat mal ya kah, bayangkan. Karena itu jar Nabi kita, innama bu'istu, hanya saja aku diutus Allah Subhanahu wa Ta'ala bil hanifiyatis samhah, dengan membawa agama Islam yang pertengahan, yang toleransi, tidak terlalu berat seperti agama orang Yahudi, tidak terlalu ringan seperti agama orang Nasrani. Bagusnya
Ada lagi pian beban yang Allah Ta'ala bebankan lawan umat-umat sebelum Nabi kita, yaitu umat Bani Israel. Salah satunya lagi apa? Di antara nang selain daripada nang dua nih. Nah, kalau umat Bani Israel, na'udzubillah min dzalik, bila orang membunuh orang itu tidak ada tawar-menawar, pasti dibunuh. Kalau umat baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, misalkan terjadi perkelahian, bunuh membunuh mati, ini masih ada negosiasi lagi lawan ahli waris, bisa lagi ya kan mengambil tebusan, yaitu bayar dengan 100 ekor onta. Ada keringanan. Ada lagi di umat Bani Israel, amun misalkan ya kah sesuatu anggota badan berbuat salah, berbuat jinayat, maka sesuai dengan kriminalnya tuh Bang, ya kah, potong tangan, potong kaki, seterusnya. Yang mengerikan lagi syariat umat Nabi Allah Musa alaihissalam, bayangkan pian, yaitu mereka mengharamkan, dilarang berkumpul dengan perempuan-perempuan yang haid. Kada mau bila bininya tak haid lah, syariat bahari nih dikeluarkan bini itu di rumah. Asian biniku dibawa kemanakah kira-kira ya kah, nang gitu. Umat Bani Israel itu nang gitu, makan aja lawan bini nang haid kada mau kumpul, disuruh ya kah makan di luar aja, kada boleh. Umat Nabi kita Bang aman aja, bahkan dibolehkan ya kah, asal anggota dalam aja kada boleh ya kan, dia bawah pusat ya kah, dan di atas lintuhut. Amunnya 2 gunung itu boleh aja dikulai ya kah. Nah, boleh aja umat Nabi kita. Amun 2 gunung tuh ketika haid boleh aja. Ya kalau asal jangan di bawah pusat, di atas lintuhut. Ya kalau misalnya ngabang bina lawas mana kada aja ya kah. Nah, masih boleh lagi. Bayangkan pian. Iyalah. Umat Bani Israel lagi lihat pian lah. Kisah Jepang nih lah. Umat Bani Israel itu bila mengerjakan perbuatan kesalahan di malam hari, maka di siang hari na'udzubillah min dzalik bertulisan, si Fulan bin Fulan mengerjakan dosa ini, si A bin si Anu mengerjakan dosa ini. Tiap pintu rumahnya bertulisan, malaikat tukang tulisi. Umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ya kah, bila terkerjakan dosa juga lah, adalah Allah Ta'ala memiralakan atau malaikat memiralakan, kada ditutupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berat benar kalau agama Bani Israel itu berat. Sebaliknya agama orang-orang Nasrani ini terlalu berlimpatan pula. Agama-agama orang Nasrani ini terlalu berlimpatan di dalam memuaskan syahwat-syahwatnya, kehendak-kehendak syahwatnya. Seperti misalnya kalau umat Bani Israel Yahudi tidak boleh mengumpuli perempuan ketika haid ya kah, maka umat Nasrani na'udzubillah, agama Nasrani ini membolehkan mengumpuli perempuan ketika haid. Nah ini kacau juga nih, kacau juga agamanya nih. Kemudian lagi umat Nasrani ya kan Bapak Ibu sekalian, membolehkan nih menyemir, mencat awak ini atau meandaki di awak-awak ini supaya kelihatan zuhud, supaya dilihat qanaah, memakai najis kotoran-kotoran. Kita kada boleh gitu. Nah ya kah, luar biasa. Jadi alhamdulillah benar Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan air ini untuk tahura, alat penyuci kada gampangan. Wal Islam nura, dan segala puji bagi Allah yang Allah menjadikan akan agama Islam itu cahaya. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin, ya Allah ya Tuhanku, aku berlindung dengan pertolonganmu dari godaan-godaan, dari bisikan-bisikan syaitan. Wa a'udzubika rabbi ayyahdurun, dan aku berlindung wahai Allah dengan engkau juga, wahai Allah, akan hadirnya, akan selalu membersamainya mereka denganku. Jadi kita berlindung dulu, mulai ketika berwudu itulah minta benteng lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hamazatu syaitan wasawisuhum. Nah, dan bermula makna hamazatu syaitan itu jadiin wasawisuhum, yaitu godaan-godaan, was-was, bisikan-bisikan ya kah. Nah, bujuk-bujuk rayu syaitan, minta lindungi kita habis. Nah, perennya pang nang kini pian kada ingat be bismillah di awal wudu.
Nah nang kayak apa pian kena ketika rahatan membasuh tangan hanya ingat aja kok kada bismillah tadilah aja. Nah nang kayak apa. Nah jersiden fa in tarakat tasmiyata awwalal wudu'i walau amdan ata biha fi asnaihi. Maka jikalau telah meninggalkan oleh orang yang berwudu pada permulaan berwudunya, yakah akan membaca bismillahirrahmanirrahim, maka jesidin ata seyogianya dan dianjurkan disunatkan ia mendatangkan dengan bismillahirrahmanirrahim tadi fi asnaihi pada pertengahan wudunya. Datangkan jesidin. Jadi aja aku kada bismillah aja. Sudah masuk tangan ya kah. Nah nyarpian baca tak fayaqulu, maka begini bacanya bismillahi awwalahu wa akhirahu gitu. Kada nang bismillahirrahmanirrahim nih, kada lagi bismillahi awwalahu wa akhirahu, karena nabi kita menyuruh nang gitu. Jadi jangan diubah. Kalau misalnya kita kelupaan bismillahirrahmanirrahim sebelum memulai membasuh anggota wudhu, kelupaan, lalu ketika rahatan membasuh anggota wudhu hanya ingat jar aku jar kada ingat bismillah jar. Nah napa nang dibacanya, ini dibacanya nah bismillahi awwalahu wa akhirahu, jangan bismillahirrahmanirrahim, jangan, karena napa jar ittiba'an lil warid, karena mengikut bagi tekstual nang kada boleh diobah-obah dari baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Amun besengaja pangguru kayak pajar dasar besengaja sorong indah bismillah jar walau amdan sirin, sekalipun inya meninggalkan membaca bismillahirrahmanirrahim itu Bapak Ibu sekalian besengaja bewara jorong bahari bastilah. Nah berniat bujur berdasarkan hendak baca bismillah besengajanya tetap disunatakan juanya ketika pertengahan berwudu membaca bismillahi awwalahu wa akhirahu. Mafhum mukhalafahnya apa kan lagi kada besengaja kan gitu, makinnya disunatakan benar kan gitu ya lah. Nah balikannya nih balikannya ya lah. Habis fa illam ya'ti biha wasatahu, maka jikalau tidak mendatangkan ia orang yang berwudu itu akan bismillahirrahmanirrahim wasatahu pada pertengahan wudunya, na la ya'ti biha fi akhirih, maka tidak dianjurkan dan disunnahkan lagi ia mendatangkan membaca bismillahirrahmanirrahim itu fi akhirih pada akhir wudu. Wahwa ghuslur rijlaini, itu membasuh dua kaki. Pas sudah ya kah injury time sudah terbasuh dua batis, sudah terbasuh batis kiri najar aku kada ingat lagi najar bismillah jar. Nah kada usah lagi sih, biar aja sudah ya kah, kada usah nang bismillahi awwalahu wa akhirahu itu kada usah lagi sudah ya kah, sudah biar aja sudah ya kah. Amun makan bang, nah ini bedanya makan kita. Amun kita kada ingat makan di pemulaan, lalu ingat kerahatan pertengahan makan, disunatkan membaca bismillahi awwalahu wa akhirahu. Atau tuntung makan sudah melikit rokok, nah akan ingat bismillah sorong aja. Nah kayak apa nenek, apakah sama lawan wudhu? Kada dianjurakan membaca bismillahi awwalahu wa akhirahu ketika akhir wudhu tadi, apakah baca aja bikhilafil aqli jarsidin, bersalahan makan. Nah fa innahu, maka bahwasanya orang yang makan itu ya'ti biha, ia mendatangkan dengan bismillahirrahmanirrahim ba'dal faraghi minhu, setelah selesai daripada makannya. Jadi kalau makan mentuntung makan tuh misalnya kada ingat jo bismillah di awal, sudah kada ingat bismillah di pertengahan, tuntung makan kada ingat jo, misalnya pas rahatan tuntung, rahatan santai-santai ingat kada bismillah tetap ya kah, tetap napa disunatkan mendatangkan bismillahirrahmanirrahim di akhir makan. Tujuannya napa? Liyataqaya asyaitanu ma akalahu, supaya memuntahkan. Nah supaya memuntahkan, supaya meluak bahasa orang bahari, supaya memuntahkan, supaya meluak oleh syaitan ma'akalahu, akan makanan yang telah memakan syaitan akannya. Ya bila orang kada bismillah itu kan ketika makan maka digiringi syaitan. Jadi supaya teluak jadinya
nang inya makan itu baca aja kena di akhir makan itu walaupun sudah tuntung bismillahi awwalahu wa akhirahu. Minum bang sama juga wayam bagi ayyakuna syurbukal akli, dan seyogianya jersilin bahwa keadaan makan minum itu seperti makan. Jadi bila orang awal minum kada ingat bismillah, pertengahan bismillah, kada ingat juga tuntung minum beriga sudah hanyar baca bismillahi awwalahu wa akhirahu, supaya tujuan syaitan tadi teluak empat dia minum kopi syaitan ya kah teluak kopi nang diminumnya itu juga nah sama lawan makan gitu habis. Kenapa jadi disunnahkan ketika awal wudhu itu membaca bismillahirrahmanirrahim? Karena ada dalil dasar hukum liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena sabdanya baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawaddu bismillah, berwudulah kalian dalam keadaan kalian membaca bismillahirrahmanirrahim. Nya mintu telah lawan Nabi kita nih guru sabda sidin jadi dalil tuh, gawian sidin jadi dalil, ikrar sidin tah jadi dalil nih tuh. Contoh bahari ya kah Nabi kita nih datang ke rumah istri sidin, amun kada salah bini sidin anaknya Abu Sufyan nih ulun kada ingat ya kah, Ummu Habibah kada salah. Datang sidin, pas datang ke situ bekawan sidin non kekawanan sidin Khalid bin Walid banyak Nah ketika sidin hendak makan lalu disuguhakan makanan, dihidangkan makanan dop itu binatang halus pada biawak tapi mirip lawan biawak tapi lain biawak, paham ya nah? Dop itu mungkin sini nah handapnya makan rumputan, amun biawak macam-macam nang dimakannya ya kah, macam-macam mun biawak tuh dimakannya ya kah, nang intalu tambuk dimakannya juga, bangkai dimakannya. Nah karena itu kada kau dimakan biawak tuh kemudian hidupnya dua alam pulang. Ulun pian semalam rumah ulun ya kah ada arwah abah tuh nah orang lebih seminggu kah sah bulan dah hendak bulik kenapa julun nih pina rumbih tembokan rumah tuh dina rumbih ya kan itihi sekalinya haro sarang biawak sekalinya dalam situ iya kah pas diitihi bisukannya dibongkar haro sekalinya biawaknya ganalnya nang kayak kitab nih ganalnya nah iya kah dua ikong sekalinya hendak bintaluan kayak kira aja entahlah hendak bintaluan keluarakannya panjang sarangnya cucuk kayak di bawah rumahan itu pina-pina berjalan terus mati ulun haruan ya kan, mun haruan kau diunjuni ya ada nih lain haruan biawak sekalinya pas dari sana ulun ada habis pagi itu dibongkarnya sekalinya tepatak biawak dua ikong situ ya kan besarang nya. Nah amun biawak tuh lain dop nih tuh, tapi dop nih tuh mirip biawak tapi lain biawak. Nah lalu ketika kita kembali ke kisah Nabi kita, ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam disuguhkan itu, dihidangkan itu oleh Ummu Habibah mun kada salah bini sidin, lalu sidin hendak menjangkau, nah hendak makan itu mencicipi, lalu ada nang madahkan orang nang di dalam rumah, ya Rasulullah ini dop artinya, lalu naji sidin ya kah kada jadi makan sidin, kada sampat merasai sidin kada sampat karena sidin kada terbiasa memakan makanan itu. Mungkin di daerah Arab dusun atau Arab perkampungan orang biasa aja makan itu. Khalid bin Walid ini lapar kira-kira hajin. Jar Khalid bin Walid daripada mau banjir, Rasulullah pina kada menarik juga ditarik Khalid bin Walid. Nah dimakan Khalid bin Walid, dopnya itu habis makan. Nah di situ menjadi dalil ikrar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu menunjukkan bahwasanya memakan dop itu boleh ya kah, boleh ya kah. Ada ulun melihat di video tuh nah daerah manakah, daerah Arab juga nang inya berburu dop tuh ya kah, diburunya dop tuh di padang pasir, dianuinya lawan apa banyu timbul kacaknya kena di siangnya, tuntung di siangnya, digarihnya seterusnya diapainya, di bumbu-bumbunya dimasakinya lawan samin. Tapi kada terdapat di manakah warungnya dan itu nah ya kah, hendak jobang merasai ya kah. Kayak bakar rasanya gue aja kada terdapat semalam kawan kada ada membawai ya kah hendak mencoba ya jo dop tuh nang kayak rasanya kan boleh ya kah, ya kawan dibawa ke sini bawakan ke sini ya kah sekali ya kah itu tah. Nah itu jadi dalil juga ikrar Nabi kita tuh
Ikrar itu pengakuan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, itu bisa dijadikan dasar hukum agama. Kalau sini landasan hukumnya sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu tawaddau bismillah. Rawan Nasa'i, telah meriwayatkan oleh Imam Nasa'i ai fi sunanihi, di dalam Sunan An-Nasa'i, bi isnadin jayyidin, dengan sanad yang jayyid, yang bagus. Ada ulama madahkan isnad jayyid ini ya sama isnad sahih. Nah, berarti hadisnya ini diterima dan boleh dijadikan hujjah, isnadin jayyidin. An Anasin radhiyallahu anhu qala, dari sahabat baginda kita yang bernama Anas bin Malik radhiyallahu an. Anas bin Malik ini Bapak Ibu sekalian, beliau dijuluki dengan khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, orang yang melayani baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu riwayat diceritakan bahwasanya beliau melayani, menghadami Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu selama 10 tahun lawan Nabi kita. Nah, diperhatikan sidin, diamati sidin akhlak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Aku itihi, ujar Anas bin Malik, aku amati akhlak Nabi kita, aku pelajari akhlak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ternyata selama aku bergaul 10 tahun, nah, tidak pernah baginda kita sallallahu alaihi wasallam itu mengatakan kepadaku pada sesuatu yang mana sesuatu itu yang telah aku gawi, yang mana perbuatan yang aku gawi ini kada sesuai dan tanpa izin Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kan kita lawan pembantu tuh ada kadang-kadang petuanan tuh ya, kalau ya kah, pembantu tuh kadang-kadang menggawi gawian itu kada sesuai izin majikan. Majikan ini macam-macam jalur muntung tak ya kah, kenapa jadi dialih sini jar, nah kan gitu cak ya kah, ini udah tahu jandakannya nang kini kenapa nyawali nggak macam-macam ya tak ya kah, bisa naik darah ya kah. Nah, Nabi kita jar Anas bin Malik, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berkata kepadaku pada sesuatu yang pernah aku kerjakan dalam keadaan pekerjaan gitu bertentangan lawan Nabi kita. Kada pernah sidin mengomentari kenapa ikam gawi nang kini, kada pernah gitu. Nabi kita tuh berarti berkurang lebih benar ya kah. Begitu juga jar Anas bin Malik, aku menjalani hidup bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam 10 tahun, tidak pernah sesuatu ya kah mengatakan kepadaku pada sesuatu yang aku tinggalkan. Nabi menyuruh ini misalnya, tapi sidin kada ingatan biasa kan, orang lupa tuh ya kalau kan banyakkan pikiran macam-macam, misalnya pembantu nih kada ingatan. Kada pernah Nabi kita mengomel lawan Anas bin Malik, kenapa ikam kada menggawin aku suruh ini, kada pernah. Cocok aja di Maulid Habsyi itu Nabi kita dipuji, diabadikan Habib Ali Sohibul Maulid dengan simtud durarnya, ya Rabbi salli ala Muhammad ahlal wara mantiqan wa asdaq ya kah, ya Rabbi salli ala Muhammad, wahai Allah berikan rahmat atas Nabi Muhammad, yang mana Nabi Muhammad itu ahlal wara mantiqan, ucapannya, tutur katanya itu paling manis di antara ucapan-ucapan manusia, paling elok, paling bagus, paling lembut di antara tutur kata manusia itu adalah tutur kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ini Bapak Ibu sekalian pernah didoakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah didoakan kebaikan Nabi kita SAW. Nabi kita mendoakan kebaikan untuk Anas bin Malik radhiyallahu anhu, manakala ibu Anas, mamanya Anas bin Malik memohon kepada baginda kita Nabi besar Muhammad SAW, ini Rasulullah anak ulun Anas bin Malik, ini ulun bariakan non pian, suruhi ajainya ya kah, perlakuakan ajainya, suruh ajainya begawin apakah, tapi ulun mohon sebuting Rasulullah, doakan anak ulun ini, doakan. Nah, lalu Nabi kita mengangkat tangannya Bapak Ibu sekalian. Di sini ya kalau dianjurkan, disunnahkan kita bila datang kepada orang soleh, orang-orang wali, orang-orang baik dalam agama,
kita meminta doa wabil khusus untuk keturunan kita. Di sini dalilnya ya kah, mengambil berkah lawan orang lawan orang saleh. Lalu nang mama ini memohon lawan Nabi kita agar Nabi kita mendoakan kebaikan untuk anak sidin Anas bin Malik. Satu, ulun minta Rasulullah doakan banyak akan kena hartanya Anas nenek, sugihakan ninya, jangan tanggung-tanggung pian, sugihakan supaya inya kada bahajat lagi orang-orang lain. Satu, permintaan anak sidin, permintaan mama sidin. Yang kedua, Rasulullah banyak akan anaknya, bisi anak buah banyak. Iya kah? Anak buah banyak nyaman jo, sikong meirik, sikong mengatam, sikong mendanau, sikong masak. Nyaman bener ini pasukan banyak ya kalah. Silih lalon ini sikong ngawotakan nasi ya kah? Nah, nang kuitan pada santai di perumahan lagi ya kah? Nah, watulil umri, dan ulun minta yang ketiga doakan supaya umur anak ulun ini panjang. Lalu Nabi kita langsung mendoakan Anas bin Malik dengan doa, ya Allah ya Tuhanku, perbanyak olehmu akan harta Anas bin Malik, dan perbanyak olehmu akan keturunan dan anaknya, dan berikan keberkahan pada anak dan hartanya, dan panjangkan umurnya. Di dalam satu riwayat, dan ampuni segala dosa-dosanya. Nabi kita mendoakan ini. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendoakan nang kini lawan Anas bin Malik. Nangaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berdoa kada kau dikisahkan lagi. Fahaqqallahu ta'ala du'aahu, maka Allah taala perkenankan, maka Allah taala tepati akan permintaan Nabi kita dan doa kebaikan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk Anas bin Malik. Jar Nabi kita tadi panjangkan umurnya. Ternyata Anas bin Malik Bapak Ibu sekalian menjalani hidup berapa umur sidin? Umur sidin 99 tahun nanjar ninggal. Panjangnya umur, maka sehat-sehatnya pulang. Hampir panjangnya umur 99 tahun. Keberkahan aset-aset sidin, kebun-kebun sidin. Kalau orang biasa memanen, mengatam kebun itu tiap 1 tahun sekali, beliau memanen kebun korma sidin 2 kali di dalam 1 tahun. Nah, apa kabar biar? Iya kah? Kada kau diapa-apain ini nek? Iya kah? 2 kali panennya kada gampangan. 2 kali, orang setahun sekali aja panen kurman itu. Ada sidin kebun kurma sidin setahun 2 kali panennya. Nah, kemudian lagi berkah Anas bin Malik sidin ada bisi 1 buah kebun yang mana datang dari kebun itu oleh wangi-wangian yang semerbak seperti wangian minyak harum kasturi. Jadi sini ada bisi aset untuk memproduk minyak harum. Sugih benar Anas bin Malik. Kemudian lagi ditambah lagi Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada Anas bin Malik. Sidin misi anak berapa? Kalau di sini berapa orang paling banyak misi anak? Palingan 14, 20 lah kita banyak. Mana sudah itu gin bininya nang ada ketahuan banyak benar ya kah? Anas bin Malik ya kah misi anak berapa? 100 misi anak. 100 banyak pada pengajian nih biasanya kurang lebih 100 lah nasa salangga semasjidan ini kita 100 misi anak sidin. Kira-kira kada ingat lagi lawan kan ngosoi aja ya kah? 100 bisi anak Anas bin Malik nih, saking banyaknya bisi anak 100 bisi anak kada gampangan ya kah. Lalu jar Anas bin Malik bepender lawan murid-muridnya nang 3 macam ini aku nikmati, panjang umur, murah rezeki, banyak bisi aset, banyak bisi anak. Sebuting aku lagi napa aku harapkan, yaitu nang keempat, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosaku. Nah, ini ngarannya Anas bin Malik ya. Kalau silih lalu itu ngarannya sugih dunia, sugih akhirat. Cucuk aja ya kah didoakan Nabi kita SAW. Berkatnya apa tadi? Bokhodam lawan orang soleh, bokhodam lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, mau membantui orang-orang soleh. Wabil khusus kan sidin khadamnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. An Anasin radhiyallahu anhu qala, telah berkata Anas bin Malik, napa nih larut bana ulun nah larut bana nah ya kah jam 8 sudahlah
Nah, sampai di sini berkisah Anas bin Malik, inda dzikris sholihin tatanazzalur rahmat. Mudah-mudahan ketika disebut cerita orang-orang soleh itu turun rahmat bagi yang membacanya, turun keampunan bagi yang membacanya, dan orang-orang yang hadir dan mendengarkannya. Amin Allahumma amin. Sampai di sini itu kita belajaran. Wallahu a'lam bishawab. Ulun minta ampun, minta ridho, minta halal jika ada khilaf dan salah. Sekali lagi ulun minta ampun, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan dan kekhilafan kita, mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki yang halal kepada kita, dan mengakhiri umur kita dengan husnul khatimah. Amin amin Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ma syaa Allah la haula wa la quwwata illa billah.